Shalom. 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 Awng ziazia, khut beng ziazia na, saya sangpi na tu un hong cih ciang bekin a tu ding hi hang ei maw. Halleluiah. Tuni na tu nai kei un la, kammal Lai Siangtho i version zong kibang lo thei ahih ciangin ah, ka nung hong zui un maw. Tua ahih manin a beisa thute mangngilh bawlin mainawtin ka hanciam a, Khrist Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna ahi hamphatna ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Topa na kammal thakin thupha hong piaksak ta hen. Khut beng ziazia na Topa kammal muakin a i vekpi na tu kik ni le. Tuni in ah hun manpha hong pia Topa tungah a masa in ah lungdam ko masa ing. Hih bang hun i ngah tak ciangin ah cidam ding kisam in ah, mata, Topa ompihna om kei leh hun i ngahte hangin ah kizang kha lo thei hi. Ahi zongin ah tuni in ah Topa in damna hong pia ngiat in ah ama kammalte pulak thei ding, ama thute pulak thei dingin ah hun manpha ka ngah manin ah hun manpha hong pia Topa tungah lungdam ko phapha ing. Tuni in ah bang pulak nuam ka hiam cih leh, tukum i thubulphuam mah bangin ah mainawt kum ci-in ah mainawtna mah pulak leng lunggulh ing. Khat veivei tak ciangin ah i mihing hihna tawh, ahih kei leh kim le paam na khat peuhpeuh tungtawnin ah tuate in ah i nuntaknate hong hencip in ah, tuate tungtawnin ah kimainawt zo lo in ah, kimainawt thei lo in ah kiom thei hi. A beisa i sepkhialhna, i bawlkhialhna, i khensatkhialhna, i ngaihsutkhialhnate in ah i mainawt ding khaktan thei hi. Tua bangin ah a beisa thute in ah i mailam tu laitak nuntak nading ahi zongin ah i mailam kalsuan nadingte khaktan thei hi. I khamtung nuntakna bang i et tak ciangin ah i nu le i pate en lehang, gentehna in ah khuadang khat peem ding, Kawlpi khawng lal ding, Zangkong khawng lalsuk ding cih bang ahi zongin ah ngaihsun zo mahmah lo hi. Khua mah ah teng ding mate, khua mah ah sih dong teng ding cih pen amau ngaihsutna hi. Tua mah bangin ah tuni in ah zong hih tengah zong om thei ni in ah, Kawlgam panin ah hong zin nu le pate zong hih US ah kha khat kha nih hong om suk, hong om khit tak uh ciangin ah inn lam ciah kik ding bekbek mate, gen bel a nei ta, om suak ding peuhmah kingaihsun thei lo. Tua pen i mihing hihna ci ni. Israel-te nuntakna ah zong Pasian in ah Egypt gam panin ah Canaan gamah paipih in ah, kalsuanpih in ah, tui a duh hun un tui, a gilkial ciangin ah manna tawh vak in ah, zanin meikhuampi tawh, sunin meilimpi tawh paipih in, Pasian khutma, Pasian ompihna mun a pi un. Nidangin ah hua Egypt gamah sal a i om lai, i ngasa nekte, i tangmai nek, i dawnpawl nekte ngai hang ci-in ah, tawm cilik khat sung mah tawh hamsatna phut tak uh ciangin ah, nidang lai-a sal sunga na sem in ah, gimpi tawlpi in ah a omnate uh, tua sungah a nek uh tawmcik khat khawng bek tawh Pasian na phunsan in ah, Pasian tungah na complain mah tawh Israel-te nuntakna mu thei hi hang. Tuni-in ah ei tapidaw thu-um mi a kicite zong i Khristian nuntakna ah, i nisim kalsuanna ah a nuam den, a nuam den ding hi zenzen lo hi. Hamsatna hi zongin ah, lungkhamna hi zongin ah, nopna, dahnate hong kikhek toto, hong kikhek toto ding, i phutkhak toto ding thute hi hi. I nuntakna sungah Pasian hoihna, Pasian ompihna mu in ah tel napi hangin, hamsatna tawmno khat khawng i tuah tak ciangin ah Israel-te mah bangin ah phun thei pahpah hi hang. Tawm khat khawng i cidamna kum khat in ah ni khat khawng i cinatna lel tawh mata, ni 365 sungah ni khat lel i cinat tawh a dang teng khempeuh Pasian hoihna, Pasian thupha khawng a mangngilh ek thei minamte hi hang. I nuntakna sungah Pasian ompihna, Pasian hong makaihnate pen i mangngilh het loh dingin ah pulak nuam hi hang. Tua hangin ah Israel mite zong Pasian kamciam a lut lohna pen Pasian tungah a lungkim lohna hang un ah Pasian kamciam, Pasian gamciamna leitang thakah na lut thei lo hi. I Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah Luka a lian 17na sung khawngah Topa Jesu in ah a nungzuite thu a hilh tak ciangin ah bang tawh na hilh hiam cih leh Lot zi bangin ah, Lot zi na phawk un ci-in ah Pasian in a nungzuite, Topa Jesu a nungzuite thu na hilh hi. Mihing Tapa hong kilat ni ciangin ah inn tunga om pa in ah inn sungah van la in ah inn sungah kum phot tadih lo ding hi. Tua ciangin ah lo kuan pa in zong inn a ciah phot lo ding hi. Lot zi na phawk un ci-in ah Topa Jesu in a nungzuite a thuhilhna mu thei hi hang. Lot zi nuntakna i et tak ciangin ah Lai Siangtho sungah na kitam a thet lo in ah a nu a pa kua hi a, a min bang hi a cihte na ki-at lo hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in a nungzuite thuhilhna in a na zat khat na hi citciat hi. Piancil lian 19na, a neu 15na pan khawng i et tak ciangin ah Pasian hehna hangin ah Sodom le Gomorrah khuate hal dingin ah a om laitakin ah vantung mite in ah Lot te innkuan pen hehpih in ah tua kal le meikuang panin ah a suahtak nadingin ah vantung mi in ah a ban a kai in ah khua panin ah na paikhiatpih hi. Tua ciangin ah na nuntak nadingin ah tai un. Tua ciangin ah nunghei kei un ci-in ah thu hoihtakin vaikhak hi. Ahi zongin ah hauhna, minthanna, minphatna, sianna tawh kidim tua khuapi pen Lot zi in ah pammaihsa in ah a mailamah tangtaka a tai ding kim lai a nunghei khak tak ciangin ah cikhuampi a suahna mu thei hi hang. I nuntakna sungah hih Lot zi mah bangin ah khatvei tak ciangin ah a beisa thu ah i dah, i hehnate, i thangpaihnate khawng in ah hong zo in ah kimainawt zo lo, kimainawt thei lo in ah om thei hi hang. Gentehna bangin ah a beisa hun a i zu neknate, mata, ahih kei leh i gamtat siatnate, i zongsat hoih lohte, tuate nusia in ah a siangtho nuntakna tawh mainawt dingin ah Pasian in hong deih ahi hi. A beisa thute tawh, tuate tawh nitum mawk ding, hun beisak mawk dingin ah Pasian in ei a tate hong phal lo hi. Tua hangin ah Jesu in ah a nungzuite kiangah Lot zi na phawk un. A beisa thute lunghimawh le zongsatnate nusia zo lo in ah na om kei un cih Luka Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. A beisa thute en kik, nunghei kik i cih tak ciangin ah i mailam kalsuan nadingin ah i hamphatnate, i ngah ding thuphate hong na khak tantan thei zong na hi hi. Topa in ah tuni in ah mailam nawt ding, mailamah a kunglam zuan in ah a tangtak a tai dingin ah hong deih hi. I nunglam en en nawn lo ding hi hang. I mailam, i maingat, i mitsuan, Jesu mitsuan in ah tangtakin ah kunglam in ah a tai dingin ah Topa in hong deih hi. Johan a lian 10 a neu 10na ah, gutapa hih leh gu ding, tha that ding le susia dingin ah hong pai hi. Ahi zongin ah mihing tapa in ah a kicing nuntakna, a dimlen nuntakna hong pia dingin ah hong pai hi ci-in ah i muh mah bangin ah Pasian in ah ei thu-um mite adingin ah tawntung nuntakna, tawntung lametna, kicinna mun khat ei adingin ah hong koihsak khin, hong koihsak detna i phawk tawntung dingin ah pulak nuam hi hang. Tua bangin ah i kalsuanna sungah thungetna, ahih kei leh upna tawh kalsuan in ah i nisim nuntakna ah, i mailam nuntakna ah kalsuan ciat dingin ah Pasian in hong deih hi. Pasian mai zongin ah, Pasian kammalte umin muangin ah, nunghei kik loin ah, kung lamah tangtakin ah a tai dingin ah, Pasian in ah a tate hong deih hi cih thu masa in ah pulak nuam hi hang. Tua bangin ah tangtakin i taina sungah ei thu-um mite in ah i nisim nuntakna i putkhak thu le la tungtawnin ah i teel ding, i teel theih ding thu tampi tak kiphukha hi. Tua i teelna pen i teel khialh khak zenzen a leh tua i nuntakna hong susia thei, ahih kei leh hong siasak thei. Ahi zongin ah tua i teelna a mana leh tua in ah gualzawhna, picinna lamah hong puak thei. Hih thu nih tawh i nuntakna sungah deihtelna i mai-ah hong ngak gige den ahihna zong pulak nuam hi hang. Lai Siangtho sungah Piancil a lian 1-na khawng i et tak ciangin ah deihtelna tawh na kipansuk ngiat hi. Pasian in ah leitungah na khempeuh a piansak laitakin ah ni 1 ni panin ah ni 6 ni ciang piansakna na nei hi. Tua bang i et tak ciangin ah gentehna in ah themno khat sungin ah zong piang theisak khin lel hi. Ahih kei leh ni 2 sung khawngin ah zong tua piansakna pen zo thei lo lel hi. Tua leh bang hangin ah ni 6 sung tektek Pasian in piansakna na nei se hiam? Tua pen ama deihtelna, ama teelna, ama ngaihsutna ahi hi. Tua hi-in ah Piancilna a lian 1-na khawng i et tak ciangin ah deihtelna, Pasian deihtelna, ahih kei leh Pasian teelna tampi tak kimu thei hi. Pasian in ah Adam le Eva bawl in ah huan sungah koih in ah, huan sungah koih tak ciangin ah a nek ding pawlkhat pia in ah, nek loh ding singkung sia le pha khentheihna singkung na pia hi. Tua bangin ah a piak tak ciangin ah Adam le Eva in zong nek theih teng bel ne thei, ahi hang tua a nek ni ni-in si ding. Tua Pasian thukham pen zuih ding, zuih loh a phamawh Pasian thupiak ahi hi. Tua in ah bang lak hiam cih leh Pasian in ah aman zong teel theihna neih mah bangin ah mihingte in zong teel theihna nei hi hang cih hih Adam te nupa tungtawnin ah mu thei hi hang. Pasian in ah teel theihna hong guan in ah, tua tungtawnin ah Pasian thu mang ding maw, ahih kei leh Pasian thu mang lo ding, singgah nek loh ding cih pen ne ding maw cih mihingte tungah teel theihna hong pia hi. Ahi zongin ah Pasian tungah kuamah in sia sem thei lo in ah, Pasian in hoih a sak bangbang in a sep hi in ah, ama tungah aana kuamah nei thei lo hi. Isaiah lian 40 a neu 13-na ah, kua in Pasian sep ding teng gen a, thu lamlakpa bangin kua in amah hilh ahi hiam ci-in ah, Pasian in ama hoihsak bangin a bawl, a sep hi in ah, kuaman ama sepna tungtawnin ah complain kinei thei lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian vanglian in ah, mun khempeuh a om in ah, na khempeuh a thei, a nei Pasian ahi hi. Pasian in ah hih leitung a bawl laitakin ah bangmah lopi panin ah a bawl ahi hi. Tu-in ah ei mihingte in bel na khat bawl i hih leh a omsa tungtawn khat panin ah a kibawl bek hi in ah, ahi zongin ah Pasian in ah na a bawl lai-in ah, hih leitung a bawl lai-in, mihing na khempeuh a bawl lai-in ah, a omsa tung pan a bawl hi lo in ah, bangmah lo panin ah hong bawlkhiatnate ahi hi. Tua bangin ah ama deihtelna tawh hong bawlkhiat mah bangin ah tua deihtelna pen, teel theihna pen ei mihingte tungah zong piak ahi hi. Gentehna bangin ah ei mihingte in ah deihtelna nei thei kei lehang, seihyoh bangin ah mate om lehang, eite hong uk ding, eite hong control ding khat a kisam tawntung hi hang. Ahi zongin ah tua dingin ah Pasian bawl lo in ah deihtel theihna, i nisim nuntakna zat theih dingin ah Pasian hong pia ahi hi. Tua hang mah in ah zingsang i thawh a kipan nitak i lup dong deihtelna tawh kidim mihingte hi hi. Gentehna in ah zingsang bang i thawh ding tak ciangin ah nai bangza tho ding, nai bangza alarm set up mate cihte a kipan. Tua ciang thawh khit ciang bang hih ding, maiphiat masa ding maw, hanawt masa ding maw, ahih keh phone man masa ding maw, mate Facebook en masa ding maw, kua teng like pia hiam en masa ding maw cih khawng i deihtelna vive hi. Tua hi in ah thukante in ah a na kankhiatna uh ah khensatna, teelna pen ni khat sungin ah 5000 vei bang kinei thei hi ci-in ah na pulak uh hi. A diakin ah hih deihtelna tawh kisai in ah khensatna thupi, deihtelna thupi pen kum 18 pan kum 30 sung kikal mihingte adingin ah a thupi pen deihtelna hi ci-in ah mipilte in na pulak uh hi. Bang hang hiam cih leh i khangno lai-in ah i deihtelna a mana leh i nuntakna ah kim a pai, kidaupai in, ahi zongin ah i teelkhialh a leh a kilak kik thei lo supna tampi takte tawh kisikna lianpi kiphukha thei ding ahih manin ah hih 18 panin ah 30 kikal sunga i khensatna pen nakpi takin thupi hi. Hih hun sungin ah i khangno laitakin ah i nasep ding khawng ahi zongin, ahih kei leh i koppih ding, i zita ding khawng ahi zongin, ahih kei leh i pilna siamna zonnate a kipan hih hun sungah khensatna lianpi tampi tak kiphukha to hi. Tua bangin ah khensatna i neihte pen i khensat bangbangin ah kihi zo, kihat, kihanciam zo ahih manin ah kitangtun zo hi. Tua bangin ah khentatna khial, a khialin khensat kha zenzen lehang tuate pen kila kik vat thei nawn lo. I nupi i papi khit ciangin ah i kisik kik hangin ah baih nawn lo, kila kik thei nawn lo. Hun manpha ahi hi. Tua hangin, tua hang man zong Lai Siangtho sungah i khangno hun lai-in ah mate, i ut bangin gamta ding, i deih bangin gamta ding, ahi zongin ah Pasian in ah thu hong khen kik ding, phawk ding a cih mah bangin ah i khangno laitakin ah khensat ding, ngaihsut ding tampi tak a phukhate hi hi. Tua mah bangin ah Piancil lian, Piancil sungah zong Adam le Eva te i khialhna, khensatna, a khialhna hang un ah amau nupa bek, amau nupa bek khialhna, amau bek thuak lo in ah, ahih kei leh tua bang deihtel theihna Pasian in na laksak zenzen lo in ah, amau nupa khialhna hangin ah hih leitungah mawhna hong tung in ah, tua hangin ah mihing kici vannuai tungah mawhna hong tung na hi mekmek hi. Tua hi in ah khat khialhna hangin ah leitungah mawhna hong tung ahihna Adam te nuntakna tungtawn in ah mu thei hi hang. Tuni in ah i khensatna, i khialhna hangin ah ei bek hi lo in ah i tukhang i takhang dongin ah kikhial thei ahih manin ah i khangno lai in ah tangtakin ah Pasian deih bang, Pasian deihte bang hi a, Pasian a bangci bangin ah eite nungta a kalsuan ding deih hiam cih i khensat theih dingin ah Pasian kammal tungtawn in ah Pasian thu, Pasian in deihte bang hiam cih i tel theih ding pen nakpi takin thupi hi. Tua hi in ah mawhna, khialhna, ahih kei leh i khensat khialhna hangin ah tua bek tawh na mai lo in ah, tua bek tawh na mai ziau lo in ah, tua i nauhsettue a nungzui mate na om gige hi. Denai cih mah bangin ah Adam le Eva te khialhna hangin ah na maiziau lo in ah nauhsettue na om hi. Tua in ah bang hiam cih leh khatna ah hih taksa mahmah ah supna lianpi kingai hi. Pasian in ah Adam le Eva a mawhna a khialhna singgah ne lo ding cih a nekna hang un ah tua thaman in ah pasal in ah gimpi in ah khol kaipi in ah na sem ding ci in ah hamsiatna na pia pah hi. Tua bek tham lo in ah numei tungah nausuak gimna, nausuak natna thuak ding ci in ah hamsiatna na pia hi. Tua hangin ah leitungah ling teng pong in ah leitungah natna satna teng om in ah tua hangin ah tu zingsang in ah zong Sunday school ah ka pulak uh bang hiam cih leh nidang lai in ah hih Adam te hi zongin ah mi masate kum 900 valval bang nungta in ah tuhun tak ciangin ah mi 50, 60 khawng bek kikhan tom mahmah. Ahi hangin ah hua hun laite bang hangin ah khan sau hiam cih ka kikum uh a. Tua sungah ka pulak khat bang hiam cih leh tua hun lai-a Eden huan pen huan hoih lua mahmah, damna tawh kidim, singkung lopate, huihte siangtho ngiat ahih manin ah tua hangin ah mite khansau in ah a zenzen in mawhna bang hong lut lo hi zenzen leh tua Eden huan sungah sihna, natna, satna cih bang a om lo. Ahi zongin tua mawhna hangin ah Eden huan pan kihawlkhiat khit nangawn in ah mihingte pen kum 900 val bang nungta lai hi. Tua hang mah in ah mihingte in ah sauvei pipi kinungta veve lai mata Eden pan a kihawlkhiat hangin ah tua mah bangin ah tua mawhna hangin ah leitungah sihna hong lut in ah sihna hong tung in ah tuhun ciangin ah mihingte nuntakna hi leh 50, 60 a tam pen hong hi phial ta hi. Tua hi in ah thuman lohna hangin ah i khensat khialhna hangin ah khatna ah taksa supna, taksa baina kingah hi. A nihna i kha mahmah, i kha nuntakna, i kha nuntakna sihna hong tun hi. Bek tham lo in ah Eden huan a nuamsa mahmah kim lai Eden huan panin ah hawlkhiatna, sawlkhiatna kingah hi. Leitung mite Pasian hong hehpihna le Pasian thupha hang tawh Pasian hehpihna hang liauliau in ah Adam nihna hi Jesu hangin ah tua mawhnate hong maisak in ah tua mawhnate hangin ah singlamteh tungah sihna hong tuak in ah amah a um mi khempeuhte Pasian Tapa, Pasian diksakna ngah kikte Jesu hang ahi hi. Tua man bekin ah tunin eite Pasian maipha ngah thei in ah Pasian kiang a zuan kik thei a ta ahi hi. I nuntakna sungah khensatna, ahih kei leh deihtelna nakpi takin thupi hi. Pulak nuam hi hang. Korin masa lian 6 a neu 12na sungah na khempeuh hih theih nading thu ka ngah hangin na khempeuh in phattuamna hong pia lo hi. Na khempeuh ka hih theih hangin tuate khatpeuh sila ka suaksak kei ding hi. I hih theihna tungtawnin ah tuate sila suahkhak loh nadingin ah Paul in ah thu um mite tungah hong hanthawn leh bangci ding hiam, warning hong pia phatphatna hih Lai Siangtho tungtawnin ah mu thei hi hang. Tuni-in ah i nuntakna sungah Jesu longal na dangte i thupisak leh tuate tungtawnin ah i nuntakna, i mailam nuntakna adingin ah a lauhuai, a lauhuai vive, a dipkuathuai vive a phukha dingte hi hi. Jesu mah thupisak pen ding hi hang. I sepna, i bawlna, i hihna khat peuhpeuh ah Jesu masak tawntung ding hi hang, ci a masa-in ah pulak nuam hi hang. I nuntakna sungah i kalsuan i hihna khat peuh ah leitung nate sangin, kim le paam, van le nate sangin ah Jesu a thupi pen, a manpha pen in ah koih ding hi hang. Luka lian 14na sung khawng i et tak ciangin ah Jesu a nungzui mihonpite nuntakna mu thei hi hang. Tua bangin ah mi khempeuh zui in ah a om tak ciangin ah Jesu in bang ci hiam cih leh, ka nung hong zui ding ka nung hong zui ding nungzuite in ah, a nu le pa, a zi a tate, a sanggamnu a sanggampate nusia in ah, ama nuntakna mahmah nangawn nusia in ah, kei sungah hong hi, ama nuntakna sangin ah kei hong it zawk kei leh amaute pen ka nungzui hi lo ding hi, hi thei lo ding hi, ci-in ah na pulak hi. Jesu nungzuihna, nungzuihna i et tak ciangin ah, hih ci bangin ah mipi tawh nungzuih khopna ah hamsa khol lo ci-in ah kizui ziauziau thei lel. I ut leh pusuak lel, i ut leh sungtum lel mate. Bangmah photmawhna om lo, bangmah a hamsatna om lo ci ni. Tuni in ah tuate lakah zong nang khat na hi hi. Ahi zongin ah Jesu in a cihna ah tua bang ciang bek nuntakna, tua bang ciang bek dinmun a nungta dingin ah hong deih lo hi. Sepna bawlna hihna khat peuh ah amah amah priority mate, a thupi pen, masak pen dingin ah hong deih tawntung ahi hi. Nuntakna sungah i teel theih ding, i ngaihsutna sungah bangci bangin ah khensatna nei thei ding, i hihna khat peuh ah Jesu masak tawntung ding. Tua mah bangin ah hih thukham 10, Lai Siangtho sungah muh mah bangin ah thukham 10 i et tak ciangin a khatna ah kei lo ngal pasian dang na nei kei ding, na bia kei ding hi ci-in ah Pasian in ah na pulak hi. Na khempeuh sangin ah amah amah nambat khat a koih a, amah amah i biak ding, ama deih bangin nungta in, ama deih bangin kalsuan ding Pasian in hong deih hi. Angkhih khawng i kilh tak ciangin ah hih a tungnung pen khat hoihtakin ah i kilh theihna kai leh a dangte zong mansuk mate. Ahih kei leh hih bang ahi liangluang khatin a nuai-a tawh kilh to kha leng pen a vekpi-a hong man lo suk. Tua bang mah in ah i nuntakna sungah Jesu nambat khat a koih a, Jesu i liatsakna ka hih leh a dangte hong mansuk deudeu lel ding hi. A dangte kitukalh nading om lo ding hi. Tua ahih manin ah i nuntakna ah nambat khatna Jesu a masa pen in ah koih ding hi hang. A nihna ah i ngaihsutna ah, ahih kei leh i paukhiatna ah Pasian deih bang, Pasian deih bangin ah kampau in ah ngaihsut ding nakpi takin thupi hi. Tuni in ah kei ngaihsutna pen no tawh kisai lo ci ni. Ken ka ut bang ken ngaihsun thei. No ngaihsutna zong ken hong sai thei lo mata. Ei i suahtakna en i ut bangin ngaihsun thei hi hang. Ahi zongin ah tua ngaihsutna pen hoihtaka i ngaihsut phat ding nakpi takin thupi hi. Hih i ngaihsutna tungtawnin ah i kampauna kammal hong piangkhia in ah, tua kammal tungtawnin ah kigamtangin ah, tua gamtatna pen i nisim nuntakna ah i habit mah tawh i zongsatna hong piangin ah, tua pen i mihing hihna a tawpna hong suakto ngiat hi. Tua ahih manin ah i ngaihsutna pen ut bangin ngaihsun thei ta ing ci-in ah hih ci mawk koih ding hi lo hi. Mata bangte ngaihsut huai a, bangte ngaihsut tak hiam cih pen i ngaihsut phat mahmah ding nakpi takin thupi hi. Tua hangin ah Philippi a lian 4 a neu 8na sungah, sanggamte aw, a tawpkhakna ah kong genin ah thudik le a pahtakhuai thute, a thuman a siangtho a ithuai thute le thuhoihte ngaihsut penin na nei un ci-in ah Paul in ah hih Philippi pawlpite kiangah na gen hi. I ngaihsutna nakpi takin thupi lua mahmah ahih manin ah, tua bang ngaihsutna hoih, ngaihsutna mante i neih theih ding pen Paul in ah thu-um mite tungah na pulak tawntung hi. Mawhna khat a kibawl ding tak ciangin ah ci ni in ah, thakhat thu-a pen a kimawh pah val hi sam lua hi ve mata. Kigelgel, kingaihsunsun mata, kingaihsutsutna tungtawna hong piankhiat ciangin ah, gamtatna in ci le sa in hong zuih tak ciangin ah tua mawhna hong piangkhia hi hi. Damdam in ah thakhat thu a bel hi pah lo. Mataw, i ngaihsutna tungtawn in ah i ngaihsut kikkik tak ciangin ah tua i khut i khete, i gamtatnate in hong zui na hi pan hi. Tua hang mah in ah zong Satan in ah mihingte i ngaihsutna tungtawn in ah na tampi tak hong sem hi. I ngaihsutna pen nakpi takin ah i kidop ding mataw, i ngaihsutna Satan khemkhak loh ding le a hoih a phate ngaihsut a Pasian deih bangin nuntak ding pen nakpi takin thupi hi. Philippi a lian 2 a neu 5na sungah Khazih Jesu lungsim puak bang note sungah hong om ta hen ci-in ah Paul in ah na at hi. Kiniamkhiatna tawh mite adingin nungta in, mite adingin ah kalsuan dingin ah hih Khazih lungsim, Jesu lungsim a nei dingin ah tuni in ah Topa Jesu in ah hong deih ngiat hi cih zong pulak nuam hi hang. I paukhiat ding, i kammalte zong teel ngiat ding hi hang. Tuni in ah i pauna, i paukhiatna tungtawn in ah upna hong piang hi in ah, tua ahih manin ah i paukhiat kammalte pen nakpi takin ah vanglian in ah, tua tungtawn in ah, i kammal tungtawn in ah vangliatna pen Pasian hong piak ahi hi. Luka lian 17 a neu 6na ah, an kamtang ciang upna na neih nak uh leh bokthok kung kizung lot in ah, hua tuipi sungah kisuan hen ci-in ah na gen uh leh na gen bangin ah hong piang ding hi ci-in ah Topa Jesu in na pulak hi. Tua ahih manin ah i kampauna pen nakpi takin thupi hi. I ngaihsutna nakpi takin thupi hi. Nute pate in ah zingsang i thawh ciangin ah i tate thupha pia ding hi hang. Ei mahmah zong, khangnote, naupangte mahmah zong, kei pen Pasian ta hing, Pasian tanu hing, Pasian tapa hing, Pasian in ah kei a hoih penin hong bawl hi ci-in ah pulak ngiat ding hi hang. Tua bangin ah i pulakna tungtawn in ah i zak kik tak ciangin ah tua in ah ei le ei sungah confirm mate hong kipsak in ah lungmuan khamuanna kinei ngiat hi. Kei pen mi mawkmawk hi lo hi. Pasian tanu hi. Pasian tapa hi. Pasian deih bang nungta ding, Pasian deih bang kalsuan ding hi ci-in ah i nuntakna eimah le eimah tha kipia in ah zingsang sim bangin ah thu i nget ding pen kei bang lunggulh mahmah ing. I Khristian nuntakna ah i identity, i hihna taktak pen tua bang hunte ah lakkhia in mate Pasian tungah ki-apna i neih ding. David kumpipa in ah biakinn a lam ding, lam ding zong hi lo. Amah kumpi inn sungah, inn nuam sung, inn hoih mahmah sungah nuamsa in ah om in ah, ahi zongin ah thukham singkuang ahih leh hua puanbuk sung bekah kikoih ahih manin ah, bangbang hileh kei inn sungah om ing a, Pasian, hua puanbuk sungah kikoih biakinn khat lam leng hoih ding hi cih a ngaihsutna bekbek Pasian in thupha pia in ah, tua a ngaihsut hoihna tungtawn in ah Pasian lawm kici zen hi. Mate, Pasian thupha pia in ah Pasian lawm ciang nangawn na tung zo hi. Daniel in ah kumpi ante zulim salim nono tampi tak om mah e. Nek theih ding tampi tak om mah e. Ahi zongin ah tuate ne lo in ah, tuate tawh a pumpi, a ngaihsutnate a thanghuai ding deih lo in ah khensatna kiciantak nei in ah, tuate nek loh dingin a khensatna tungtawn in ah Pasian in pilna siamna, tua bangah a nete sangin ah pilsak zaw, a siamsak zawkna mu hi hang. Joseph nuntakna i et tak ciangin ah, siangtho nuntakna tawh kalsuan in a om laitakin ah, a pinu in ah khem in ah, mawhpih sawm in a om laitakin ah, hih pen mi in hong mu lo mah hi, Pasian in hong mu hi cih teltakin thei ahih manin ah, tua mawhna a taisanna, tua a khensatna pen Topa'n thupha pia in ah, ni khat ni ciangin ah ulianpi in ah a koihtohna mu hi hang. I nuntakna sungah bangin Pasian deihte hi a, bangin Pasian deih lohte hi a ci-a khensat in ah, i ngaihsutna mahmah hi zongin ah, i kampau khiatna hi zongin ah, i paukhiat dingte, i ngaihsut dingte teel ngiat ding hi hang. Kiteel thei hi. Tua in ah kunglam i zuanna tangtakin ah hong taisak thei ding hi. A kunglam i zuanna tangtakin ah hong taisak thei ding hi cih a nihna pulak nuam hi hang. A thumna ah, i mailam nuntakna ah Pasian sungah bittakin ah lametna tawh kingai in ah kalsuan ding hi hang. Khat veivei ciangin ah hamsatna i tuah tak ciangin ah Pasian om mah maw khawng kici zanzan thei hi. Gentehna in ah, kei bang nungkum ka pa'n hong nusiat tak ciangin ah kihawm pek mah hi. Hamsatna i tuah ciangin ah mi nu khawng, mi pa khawng a sih ciang bel, ei hong dahpih ngei i cih sam hang mah tawh, ei i tuah taktak ciang midang a tawh kibang lo hi. Tua bangmah in ah hamsatna lianpi ahi zongin, lungkhamna ahi zongin ah, lametbeina ahi zongin ah tampi tak kituak thei hi. Tua bang i tuah laitakin ah bangci bangin ah ngaihsutna man, ahih kei leh teelna man nei thei ding hi hiam? Tu-in ah hih teng, tuni mahmah in ah, tu zawh kum 5 ciang bang hong piang ding cih pen kigenkhol thei lo hi. Ahi zongin ah tua mailam hun nuntakna, mailam hun khempeuh a nei Pasian sungah upna muanna tawh kinga in kalsuan in hi peuh lehang, Pasian in ah kum 5 bek hi kei e, i tawntung nuntak dong nangawn mah tawh, aman a khut sungah neihsa, a theihsa in ah a om ahi hi. Tua bang a thei, a nei Pasian, a nei a umte eite hi hang cih pulak nuam hi hang. Kim le paamte ahi zongin ah, pilna siamnate khawng ahi zongin ah, tuate in ah tuni in ah i lungnopna, i suahtaknate khawng hong guksak zaw in ah, tuate in ah lungnopna sangin ah lungkhamna hong pia zaw thei hi. Piancil lian 26na khawng i et tak ciangin ah, Isaac nuntakna kimu thei hi. Hih sung i et tak ciangin ah, a beisa kum mah bangin ah ci-in ah, Abraham hun lai khawng ahi zongin ah, Judah gamah kialpi na tung zel, na tung zel in ah, tua bangin ah hamsatna na tung hi. Tua mah bangin ah Isaac hun ciangin ah zong, Israel gamah kialpi tung in ah, tua hanga Isaac te zong Philistine gam Gerar ah na paisuk in ah, tua tengah na om uh hi. Tua panin ah a lawm a gualte, a khuapihte, hua a gam vengah kial tun lohna gamah na tai ngeingai un ah, an tawi in ah na pai ngeingai uh hi. Tua bangin ah Isaac zong paisawm in ah, Egypt gamah paisawm in ah kithawi laitakin ah Pasian in bang ci hiam cih leh, tua gamah pai lo ding hi teh, hih tengah om in ci-in ah thu na pia hi. Hih munah Isaac in ah teel ding thu nih om lian. Hua gamdang a pai ding maw, ahih kei leh Pasian thu mang ding in ah hih a omna munah teng suak ding maw cih thu nih teel theih ding om lian hi. A lawmte mah bangin ah Egypt gamah zong pai thei hi. Ahi zongin ah Isaac in ah Pasian thu mang in ah, Pasian thu ngai in ah a neu 6na ah tua Gerar a cihna munah hong om suak hi. Tua bangin a om suakna tungtawn in ah Pasian thu a manna hangin ah, Pasian thupha sangin ah, ante, ankungte cing in ah, Pasian in thupha pia in ah, a zah 100 dongin ah Pasian thupha, Pasian hoihna muhna Isaac nuntakna tungtawn in ah mu thei hi hang. Ama lo khawh siam man le, ahih kei leh khuahun hoih man, kim le paam hoih man hi zenzen lo in ah, Pasian thu a man man in ah, Pasian in thupha piakna mu thei hi hang. Abraham nuntakna mahmah zong i et tak ciangin ah, Pasian in ah Ur khua panin ah kong lah nading gamah pai in ci khia, ci khia melmal mawk hi mate. Kithei ngei nai lo. Amah a nu le a pa a beh phung tawh Ur khua sunga nuamsa a om kim lai. kong lah nading gamah pai in ci-in ah Pasian a sap tak ciangin ah Pasian thu mang zaw ding maw, ahih kei leh a pi a pu, a nu le pa khua a om zaw ding maw cih deihtelna a mai-ah om lian hi. Pasian deih bang, Pasian deih bangin a nuntak tak ciangin ah, Pasian deih bangin a kalsuan tak ciangin ah minamte pa cih dong nangawn Pasian thupha sanna mu thei hi hang. Tuni sun hun in ah kunglam zuanin i taina ah kim le pam ah hong nawngkaisak thei siatna tuamtuam om kha mah ding hi. Ahi zongin ah Jesu mitsuan in ah, Jesu thupisak pen in ah, Jesu teel in ah kalsuan in ah tangtakin ah kunglam tai ding hi hang. Tua bang kunglam i taina sungah Pasian in ah bangte deih a, bangte ngaihsut ding hong deih a ci-in ah ngaihsun kawmsan ah kunglam tai ding hi hang. Kunglam i taina sungah Pasian sungah upna muanna le lungmuanna khamuanna tak tawh kalsuan peuh lehang tangtakin ah a dawn dongah, a kung dongah tangtakin ah a tung zo ding ei thu-um mite hi hang. I genna tungtawnin ah mimal kim nuntakna Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Lungdam mahmah ngei. Tuni-in ah a diakin Khupte nupa, Pa Mungte innkuan, tua ciangin ah hong kikhawm mimal kim nakpi takin lungdam hang. Topa'n thupha hong pia ta hen. Na masuan ciang uh Topa'n kalsuanpih hen. Kal khat tawntung kem ta hen. Cidam takin ah Nipi ni kik ciangin ah Pasian bia-in, Pasian pai-in nuamtaka Pasian i biak kik theih dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Vekin dingto ni. Zingsang ni thak khuavak pha, sul le za bek hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le tenin nong guan hi, ka saphuai tung kan nong lui hi, ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Zingsang ni thak khuavak pha. Zingsang ni thak khuavak pha, sul le za bek hoih hun manpha, Topa lungdam ung. Nangmah biakpiaknate nuamtak nong zawhpih man na min kong phat uh hi. Minthanna vangliatna khempeuh nangman tang ta in. Na tate tungah ki-itna, kilemna, nopna, daihna hong pia ta in. Topa nangman kal khat tawntung kem inla, sepna bawlnate ah, hawhsuk hawhtonate ah, vaksuk vaktonate ah hong kem hong cing a, nangman nuamtak kal khat nong zawhpih ding thu kong ngen uh hi. I Topa in note tungah a mai hong tan ta hen. Na vaksuk na vaktona, na hawhna na ciahna i Topa in thupha hong pia ta hen. Na hihna bangkimah gualzo in, nuamsa in, tapidaw mit kician khat in ah Topa in thupha hong pia ta hen. Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pa Pasian hong itna thupha, Kha Siangtho kilawmtatna thuphate tu le tawntungin note tawh om khawm tawntung ta hen. Amen.